et nad lõpuks saab tõesti see raamat valmis, kaua endalt kaunikene. Ja Kristi leidis ka nüüd aega tulla siia, et seda ise aitas mind, tehes lugejale suupärasemaks ilmselt nii mõndagi mille, kus mina võib-olla olen keerutanud pikalt ja jõudsin võib-olla pikema ringiga tagasi. Eemali Maarika aitas seda kohendada, nii et see on suurta ja mingit pistmist. Me ei rääkinud ühest näisest tegemisest keelikest raamatus hästi palju juttu. See on Raivo, kes on muidu minu esimene kaveri saatema. Jaa, mul kahjuks ei ole värsketega lähemalt väljus rääkida. Ma tean nii palju, et äärdesid ei käib hästi. Ta on terve, ta on oma abikaasaga. Elä ja hästi mine restoran. Meil on ka seal väike hotellikene ja väga kenas kohas ostsid mingi veski. Mingi kuna ma ei ole läinud, aga veski on kenasti renoveeritud ja Raivo on hakanud uuesti tegema klaveri juhtu, saates ühte noot hammuti lähedal ja uljad saksa kapusest. Aga igatahes tõsse tõhetas. Nii Raivo on pöörnud tagasi jazzi juurde. See, et ma täna tohin siin olla, et jaa, ma tõisin veel kodune jazzi ja lembit mõnud. Et kes lapsepõlve mõnas olas mõnud, tema saksatoni soolo, kui palju on sellel olnud Saksana, seal on Ameerikas käinud, olen alati juhtunud teadlased selle sisse ja näidanud, kui kaugel me olime juba nii ammu käinud. Nii et täna siin on suur kingitus, täna kõik, kes võtsid aega, tulid siia täna, olete kõrgu terved edasi, soovitele südamest kõrgegele.